Урус-Мартановский районера вовшийн вай ца хилла болу ларам бахьана долуш таханлерчу дийнахь риметь деш ду-кх вай, интернет чохь ду, хӀора республикехь ду. Вайгара, вай кегийчу наха цхьа сонталла йой, хӀара санна долу хӀума тӀенисло-кх вай вон. ХӀара цуьнан тӀе ца нисдалийта, хӀораммо шен-шен кепехь юкъахь туркх волчо, юьртда волчо, юьртбалла волчо, вай ярташкахь, вай кегийчу наха цхьа алсам болх беш бу цу тӀехь. Вай молодёжь, дика молодёжь ю, кхеташ бу. ХӀокху юкъана аса 300 стагца, кегийчу нахаца, молодёжца къамел дина. Аса начальник милицис хьуьлла Ӏаш ву Ӏалус, Делан дуьхьа бу кхетам болуш буй Ӏалу? Делан дуьхьа бу, Делан вазвашалла, шаьш вон некъа накъостий ма ду, шаьш кхоччуш везаш ма ду, кхоччуш юххехь ван ваша дӀахӀитта ма ду бохуш, дукха молодёжь ю тахана, аса Ӏалу аьлла кхара дог доцуш. ЧӀогӀа вай молодёжь сонта хӀумаш лело дуьйладелла вай чӀогӀа. Некъан низам вай ца лардо, Ӏедалан низам вай ца лардо, вай стенга кхача гӀерта, вай хӀун дан гӀерта. Ӏедало лардойтур дуй аьлча, валлахӀи лардойтур ду, соьга а, шуьга а, хьаьнга а дуй, Ӏедал ма ду вайн догӀу. Цундела догӀуна вай тахана ден долу къамел а, иза дӀадаханчу субботехь хилла долчу хьолехь дистар ду вай Дала мукъалахь. Вай эн дерг хӀун ду? ХӀокху юкъахь новкъа дерг хӀун ду? Тахана иза меттигахь некъан низам лардан дӀахӀоттийна волу Ӏедалан белхало, иза сотрудник, и цигахь ца хилча, хьераваьлла машен хӀоккхуш верг ву, марха кхетта машен хӀоккхуш верг ву. ХӀинца хӀокху юкъахула хилла долу хӀума, хӀара ши накъост мелла а волуш, Дала хьарам дина долуш долу хӀума шайн дегӀан кийрахь а долуш, хӀара нах теш болуш. Нисса ван а веана, мел кӀел дӀа а хӀоьттина, машен хьийзо а хӀоьттина, дина долу зулам ду. ТӀаккха аса некъан низам лардан дӀахӀоттийна волу стаг шега, ахьа хӀун леладо? Хьо ма бале ван ван. Хьан гайта хьайгара кехат аьлча, хьо ваьхьар вара соьга кехат хетта. Гара ву дера Дела варан вара. Вахьа а ваьхьна, машен дӀахьийгина, и шиъ дӀавигна. Урус-Мартановский районе муьлхачу юьртара стаге даьлла долу хӀума март олий цӀе йоккху. Яхь йолчунна и эхь ду, вочу агӀор цӀе яьккхича. Яхь йоцчунна вай хӀун леладо ца. Делахь, цхьа Делах а ца кхуьуш, цхьа Делан мостагӀа, цхьа галдаьллиг дан ма диннехь, вай массеран а цӀе йоккху. ХӀунда аьлча вай массеран а паспорташ вуйдан Урус-Мартановский олий, паспорташ ду вайгахь. ТӀаккха ша Мартан тӀара хилар воккха ца везаш волу стаг, милла велахь и стаг вац. АлхьамдулиллахӀ, Далла хастам бо, со Мартанхо ву, со Мартан тӀехь вина ву, Ӏарвара, вай тӀехь ду сан. Но делахь, со лелачу заман чохь, балха а хилла, некъаца а хилла, делахь со бахьана долуш, юьртан цӀе яьккхина а кхаьрра со, тӀаккха тайпана цӀе яьккхина а кхаьрра со, вехаш район цӀе яьккхина а кхаьрра, вочу агӀор. Ткъа хӀинца сан тӀекхиам болуш кегийчу нахана вай уггар хьалха, вай дан дезаш дерг хӀун дара аьлча, Дала бохучунна нислан дезаш дара вай. Хьо Мартан тӀехь бу ала мегар долуш, наха хӀинца бийца а буьйцуш, масал а балош, Ӏелам нах а хилла, къонахий а хилла, геройш а хилла, вай тӀе ма кхиънехь, хууш лаьтта, кегийчу нахе бац, баккхийчаьрга касаца дац дац. ХӀокху шайн заман чохь хьо Мартан цӀе латта а еш, тахана, алхьамдулиллахӀ, вай передать еш ю вай. Валар а хӀоранна ду тӀехь. АллахӀ Дела ву, ша вала везаш ву. Вай вешкахь, со 12 шарахь военный хилла стаг ву, сан нутро шайга военный ву. Со хӀинца 16-м году глава ву аьлла передать ваха, со военный стаг ву. Муьлхачу заман чу дӀакхойчу шайна форма ю, хьаэца хӀума ду. Масала, со у нахана юкъахь лелаш, соьга просто куьг лаьцначул тӀаьхьа, нагахь санна, аса машен саца ца йина меттиг хаалахь, сан юьхь яьккхина. Аса саца йина, саца йийр ю, эхь ца хета, цхьа гараж. ХӀунда ца хета хьуна аьлча, от Урус-Мартана до Гудермеса 29 блокпост яра вай. Цу хенахь ма сецайора вай. Цу хенахь ма бара вай ларам. Цу хенахь ма хиллера дукхах болчу нахах эдигаш. Да команды, пожалуйста, открой, бохуш, ма лелара вай. А хьенан а волуш, нохчи а волуш, бусалба а волуш, тайпана, цӀийнах, юьртара а волуш, стагана машен сацо эхь хета вайна, цунна тӀе ченаш тоха мега вайна. Эй, цхьана формаш тӀехь болчу наха яьккхина ю вай паргӀато. Хьалха Делий, шолгӀа Дала декъала волу Ахьмад-Хьаьжий цхьана кӀенташца таханлерчу лелачу бахьана хӀоьттина ю вай паргӀато. ГӀойтӀанийн, Мартанийн юкъахь кхоъ пост яра. Дала декъал войла, Ахьмад-Хьаьжа ара а ваьлла, цуьнца команда ара а яьлла, цара дӀаяьхьира и позицеш. Валлахь, кегий нах, шуна хӀун моьтту, мотт, иштта атта нисделла ду моьтту шуна те? ХӀара хӀума тахана дина, цхьана кӀентан синош дӀа а луш, цхьана могушаллаш охьа а йохуш, цхьана меженаш дӀа а луш, нисдина ма ю хӀара. Я шайгахь дерг дахар хетадеш шуна. Вайн цхьа геройш буьйцу, хӀокху махкахь болу геройш буьйцу вай, районехь берш буьйцу вай, Ӏелам нах буьйцу вай, гӀиллакх долу нах буьйцу вай, къонахий буьйцу вай. Вайна тӀекхаьчча хӀара период. Вай тӀаьхьенаш хӀун дуьйцур ду те? Къонахий ду бохуш дуьйцур ду те вай? Я гӀиллакх долуш дара, вовшийн ларам болуш дара аьлла дуьйцур ду те вай? Вай бахьана долуш, хӀокху Урус-Мартановский районера вовшийн вай ца хилла болу ларам бахьана долуш таханлерчу дийнахь риметдеш ду-кх вай, интернет чохь ду, хӀокху республикехь ду. Делан мостагӀо, Дала хьарам дина долу къаркъа малар бахьана долуш хилла зулам ду-кх, питана ду-кх. Массарна касаться деш ду-кх. Эхь ду шуна. ХӀун тӀедӀа баккхий нах бац вай, Ӏелам нах бац вай, маслаӀатний нах бац вай. Ваьш юкъахь долу хӀума таханлерчу дийнахь кхин гена ваха оьшуш ма вац. ХӀума ца дужийта ницкъ бац вай, хӀума дужур ду, хӀинца тӀаьхьа а дужур ду и. ХӀара дуьне ду, дуьненан иштта ду. Ну, и доьжна долу хӀума таханлерчу дийнахь, я главана тӀедаьхьна, я начальник милицина тӀедаьхьна, я къедина тӀедаьхьна, аса кхаа дагана тӀе хьойши. Нагахь санна аса кхаамо и къаста ца дахь, тӀаккха цара тӀе а даьхьара, и цара къаста ца дира аьлла, атта ду шуна, чуьра арадаха, хӀокху район чуьра арадаха. Делдиш, эхь ду шуна. ХӀокху Марти цӀе таханлерчу дийнахь йожуш веш, нехан наха хӀокху Марти цӀе йожуш яц шуна, вай йожуш ю шуна. Масала, формаш тӀехь болчу нехан хам ца беш болчу нахе, цаьрца атта дуьне ду аьлла хеташ болчу нахе дехар ду сан тховса. Милли шайн уьйтӀахь, эцу лаьтта тӀе одеяло тасий, я лаахь гоьа тасий, шайн болу постель ара а яьккхина, тховса буьйса уьйтӀахь яккхийша. ХӀун ду шуна тӀаккха? Цара дуьне муха доккхуш ду, церан зарплата муха доккхуш ду, цара таханлерчу дийнахь окопашкахь буьйсанаш муха йохуш ю, шайн уьйтӀахь тховса буьйса яьккхийша. ХӀокху чохь болчаьрга а дехар ду аса. ХӀара хӀума дӀахазийта а дехар ду аса. Вай дӀахазийта дезаш ду, хӀума дӀакхайкхо дезаш ду вай. Валлахь, йоккхур яц, цхьа буьйса яьккхина, кхана шолгӀа буьйса. Круглые сутки таханлерчу дийнахь буьйсанаш йохуш, некъа тӀехь буьйсанаш йохуш, окопашкахь буьйсанаш йохуш, цхьа кӀентий ма бу Ӏаш. Вай ма дезара шайн болчарна а безаш, вайна ма дезара хӀара дуьне а дезаш. Вай таханлерчу дийнахь делахь, цара лелочун бахьана а хӀоьттина, и паргӀато хилахьана, вай массарна а кхочур ма ю, Дала мукъ лахь, и хир ю. Эхь ду шуна, просто таханлерчу дийнахь хӀокху заманахь къаркъа молуш стаг Ӏовдал ву. Ӏовдал ца хилча, Делан мостагӀа ца хилча, мер дац, цхьана заман чохь мер дац. Къаьсттина хӀокху заманахь молуш вообще Ӏовдал ву. Муха мер ду, Дала хьарам дина къаркъа. Вай цхьа къаркъа а молий, и меттигехь хьайогӀуш къонахалла хӀун къонахалла? Искусственный къонахалла ма ю. ХӀунда аьлча стаг пайда бохуш чу ваккха цунна. Стаг вагӀар ду, нагахь санна, белла болу нах дукха бу-кх вай таханлерчу, вайна юкъахь бехаш. Вай бийца а буьйцуш, масал а балош, Ӏелам нах бу, къонахий бу, доьналла долуш нах бу.